Сильва тӗнчи ҫӗнӗ кӗнекене Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти шкулта вӗренекенсем те пахаларӗҫ. Кунта та Айхи кунӗсене ирттерме поэтӑн юлташӗсем ҫитрӗҫ. Ҫӗньялти шкул Геннадий Айхи ячӗпе хисепленет. Кунта поэтӑн тусӗсем, ун пултарулӑхне хисеплекенсем час-часах пулаҫҫӗ. Шкул музейӗнче ӗҫлекенсем кӑҫал ҫулла пӗр ҫын Краснодартан велосипедпа ҫитнине каласа параҫҫӗ. Унтан вара поэтӑн кӗнекипе чупӑва тухнӑ вӑл. Кунта поэтӑн пултарулӑхне халалласа ҫулталӑк тӑршшӗпех мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫулах районти конкурса ирттеретпӗр. Хайхи вулавсем ятлӑ пирӗн. Виҫӗ номинаципе иртет. Пӗрремӗш номинацире Айхи сӑввисем, вырӑсла тата чӑвашла ҫырнисем. Иккӗмӗш номинацире Айхи куҫарӑвӗсем. Кунта ӗнтӗ акӑлчан чӗлхи те янӑрать. Е урӑх чӗлхере куҫарнӑ сӑвӑсем янӑраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш номинаци автор сӑввисем. Шкул библиотекинче тӗнчипе паллӑ ентешӗн кӗнекисем сахал мар. Халӗ вӗсен ҫумне Сильва тӗнчи те хушӑнчӗ. Рыцарские доспехи солнца. Хӗвелӗн паттӑрлӑх кӗпи. Яштак ялтӑрав хайманӗ. Айхин ҫывӑх тӑванӗсене кунта кашни вырӑн, кашни япала Геннадий Николаевич пирки аса илтерет. Ак ҫак чӑрӑша Италирен илсе килсе лартнӑ. Нимӗҫ чӗлхинчен сӑвӑ куҫарма тӑрсан «ляххе», «пихтӑ» сӑмах шухӑшне чӑваш чӗлхине туллин куҫарма пулмасть тенӗ поэт. Ҫавна май ӑна чӑрӑш парнелеме шутланӑ та. Канашран Патӑрьелне ҫул тытнӑ чухне ҫеҫ поэт юлташӗсем Чӑваш Енре чӑрӑш тем чухлех пулнине асӑрханӑ.